cae sobre nosotros, pero no se siente caer mientras la vida va ruidosa, embriagada, enloquecida, como el andante que no ve el sendero. El tiempo cae sobre nosotros, pero mientras haya una meta prometida, no se siente el gotear de su caída, ni consulta relojes el viajero. Así, con gracia inconfundible y perdurable resonancia, reflejan estos versos los más puros acentos de la sensibilidad humana y las más sagradas aspiraciones, alentadas históricamente por el espíritu nacional de nuestro pueblo, de soberanía, justicia y libertad. Así es la poesía de Jesús Horta Ruiz, considerado el más importante decimista del siglo XX cubano por su carácter integrador de lo popular, lo culto e incluso hasta folclorista de la décima campestre. En torno a su obra y su personalidad sencilla, respetada, cercana, se reunieron en la ciudad de Bayamo poetas que le conocieron y conocen su acento artístico. Bien reverencian personalidades como Lucía Muñoz, Juan Manuel Reyes Alcolea y Argelino Torres al cantor cubano por lo diáfano y profundo de su discurso, pletórico de acontecimientos cotidianos. Su seudónimo recuerda al aborigen cultivador de la tierra, el indio Naborí, quien con su don natural enriqueció la espinela, convertida ya en un signo de la identidad nacional cubana. Nos regaló una poesía criolla popular, pero también íntima. Cantó a todo lo que sus ojos no podían atrapar porque fue ciego de pupila y vidente de espíritu. El Museo de Cera conserva una figura que le reverencia. Ningún sitio mejor entonces para recordarle en este día de su natalicio. En su honor se festeja cada 30 de septiembre en todo el continente, el Día de la Décima Hispanoamericana. Estoy viendo como quien sueña en una noche triste, paisaje que ya no existe, con ojos que ya no ven. Magia de supremo bien hay en el recuerdo mío, cuyo visual poderío desde un mirador profundo está repoblando el mundo que se me quedó vacío. Desde Granma, María Reyes Casas, del Sistema Informativo de la Televisión Cubana.